Tus mob uas tsis muaj ib hauv tshuaj nyob hauv qab ntuj no yuav los kho tau. Tus mob uas peb txhua leej txhua tus haj tseem muaj txoj sia nyob yeej muaj nyob hauv peb lub cev. Tus mob no yog leej twg nyob nrog nws ntev ntev lawm, nws yuav mus kis mus tsim ib co mob ntxiv los rau hauv peb cev nqaij daim tawv kom peb tag sim neej sai tshaj peb lub hnub nyoog. Yog li ntawd lawm, xav paub hais tias yuav ua li cas thiaj li daws tau tus kab mob no tawm hauv yus lub cev kom yus thiaj muaj txoj sia ntev ntev noj qab haus huv, qheb siab los mloog qhov clip ntawm no. Nyob zoo thiab zoo siab tos txais peb txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Chij xeem Vaj, qheb lub zeem muag. Muaj ntau yam mob uas siv tshuaj coj los kho zoo, xws li hais tias yus tsis nco qab faj, yus ho mus kov raug cov kab mob sab nraud nkag los rau yus cov tawv nqaij, nkag los rau yus cov ntshav, koj noj tshuaj nws yeej pab tau. Tsis nco qab faj rab riam los raug yus txhais tes, yus muab tshuaj los pleev tsis ntev qhov kev txhab ntawd kuj zoo. Qhov no yog cov mob uas nws kho tau, nws muaj cov tshuaj los pab tau. Tab sis nws muaj ib tug mob ib yam qhov puag ta kuv hais, tsis muaj ib hauv tshuaj twg nyob hauv qab ntuj no yuav los kho tau, yog tus mob hu hais tias mob siab nyuaj siab ntxhov plawv. Tus mob no nws tshwm sim los qhov twg los, los ntawm yam peb ntiaj teb tib neeg no ua tsis tau raws li peb siab xav, lwm tus ua tsis tau raws li peb siab xav, lwm tus ua rau peb mob siab los peb ho ua yuam kev rau tej yam dab tsi uas peb muab cim ntsoov cia. Thaum twg xav lub kua muag poob, thaum twg xav koj hnov hais tias koj mob siab heev, thaum twg xav koj hnov hais tias koj npau taws koj chim heev. Yam no nws yog yam uas ua rau peb muaj tug mob nyob rau hauv peb lub cev. Yog leej twg xav txog yav tag los uas mob siab ntau ntau, ua rau yus nyob nrog txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv nkaus nkaus xwb, nws yuav ua rau koj tus kheej muaj mob ntxiv mus. Tej yam mob uas koj twb tsis tau ceev faj, xws li hais tias koj nyob nrog txoj kev mob siab ntev ntev, nws yuav ua rau koj muaj ntshav siab, ua rau koj muaj ntshav qab zib, ua rau koj lub plawv lub raum tsis muaj zog. Tej tug xav ntau ntau nyuaj nyuaj siab heev ua rau cim xeeb tsis zoo lawm, ua rau yus lub hlwb tsis zoo, ua rau yus lub qhov muag tsis pom kev. Ib yam uas kuv pom coob tshaj plaws tshwj xeeb yog cov hluas uas nyob nyob ua cas yus lub qhov muag cia li tsis tshua pom kev lawm, los ntawm qhov twg? Yeej los ntawm txoj kev mob siab ntxhov plawv tib yam nkaus. Yam uas muab piv txwv peb sawv daws nkag siab thiab pom tseeb tshaj plaws feem coob los ntawm txoj kev hlub tsis raws li siab xav, raug tus hluas nkauj hluas nraug muab tso es mob siab heev, es yus tau chim siab heev, yus tau tu siab heev, es yus hais rau yus tus kheej hais tias kuv tsis xav pom, kuv tsis xav hnov, kuv tsis xav paub txoj kev hlub zoo li no ntxiv lawm. Nej puas tau los soj ntsuam nej tus kheej hais tias tsis ntev nej lub qhov muag tsis tshua pom kev lawm, tsis ntev nej cim xeeb tsis tshua zoo lawm, tsis ntev nej hnov hais tias nej lub plawv tsis tshua muaj zog lawm? Vim hais tias txhua tsav txhua yam nws los ntawm lub hauv paus mob hu hais tias mob siab ntxhov plawv nyuaj siab. Yog li ntawd puas muaj ib hauv tshuaj twg los yog puas muaj ib txoj hauv kev los daws tau txoj kev mob siab nyuaj siab no? Lo lus teb hais tias muaj kawg, tab sis nws tsis yooj yim. Yog koj xav kom koj tus mob no zoo, koj yuav tsum tau los tswj koj tus kheej zam txim. Lo lus hais tias zam txim yog hauv tshuaj los yog txoj hauv kev uas nws yuav pab daws tau koj txoj kev mob siab, koj txoj kev ntxhov plawv no kom nws tsawg zuj zus mus. Ib yam dab tsi yog nws twb dhau los lawm, ib tug hlub uas lawv twb muab koj tso ntev los lawm, xyov lawv mus pes tsawg ntxeev roob pes tsawg ntxeev hav lawm, muaj pes tsawg tus me nyuam, muaj pes tsawg tus poj niam tus txiv lawm, es koj haj tseem tuav rawv txoj kev mob siab ntawd ua dab tsi? Hnub no koj yuav tsum tau zam txim rau koj tus kheej, zam txim rau lawv. Tib neeg feem coob xav hais tias kev zam txim no yog zam txim rau lwm tus, qhov tseeb tiag koj zam txim rau koj tus kheej xwb. Lawv yeej tsis hnov koj lawm, lawv yeej tsis pom, lawv yeej tsis paub koj lawm. Tus mob siab, tus muab yus tus kheej rau txim txhua txhua hnub ces yog yus tus kheej xwb, ua rau yus qhov muag tsis pom kev, ua rau yus muaj mob muaj nkeeg ntau tsav ntau yam hauv yus lub neej. Hnub no koj yuav tsum tau los zam txim rau koj tus kheej, zam txim rau tus tib neeg ua txhaum rau koj, los yog koj ua txhaum rau lwm tus, koj kuj yuav tsum tau zam txim rau koj tus kheej, thov kev zam txim ntawm lawv. Tseem lawv tsis nyob ntawd lawm, los yog koj thov ntawm koj lub siab los koj thov kev zam txim ntawm lawv, koj zam txim rau lawv, ces qhov no nws yuav maj mam pab daws koj tus kab mob uas yog mob siab nyuaj siab ntxhov plawv ntawd maj mam ntaug zuj zus mus. Ces nws ua rau koj cov mob lwm yam uas nws tshwm sim los ntawm txoj kev mob siab ntxhov plawv ntawd kuj maj mam ntaug zuj zus mus thiab. Tsis tas li ntawd, yam uas yuav pab rau peb sawv daws kom peb zam txim tau rau lwm tus los yog tus tib neeg ua rau peb mob siab ntxhov plawv ntawd, peb zam txim tau rau lawv sai tshaj. Yog hnub no peb yuav tsum xav hais tias txhua leej yeej tau ua yuam kev, lawv ua rau yus mob siab los tej zaum yus twb ua rau lwm tus mob siab lawm. Tej zaum yus tsis tau ua ncaj qha rau tus tib neeg ua rau yus mob siab, tab sis yus twb mus ua rau lwm tus mob siab tib yam nkaus. Tej zaum yus kuj paub, tej zaum yus kuj tsis paub. Yog li ntawd lawm peb ua neeg nyob, leej twg los yeej ua yuam kev tau. Hnub no yus yuav tsum tau los kawm yam uas yus ua yuam kev ntawd, yus yuav tsum tau los saib yam uas ua rau yus mob siab ib sim neej ntawd hais tias puas muaj ib yam dab tsi zoo zoo nyob rau hauv es yus tau kawm kom yus loj hlob, yus txhob ntsib cov teeb meem ntawd ntxiv lawm. Piv txwv hnub no yog muaj ib tug tib neeg muab yus tso lawm, tsis hais tus hluas nkauj hluas nraug muab yus tso lawm, yus muaj txoj kev mob siab tau plaub tsib xyoos. Tab sis hnub no yog koj los ua zoo kawm ua zoo xav, koj yuav pom tau hais tias koj kuj kawm tau ib yam dab tsi zoo zoo hauv thiab. Zoo lawm uas nws muab yus tso ua ntej, thaum muaj me tub me nyuam es laus tag, nws mam qhia nws tus kheej tiag tiag rau yus es mam sib nrauj, mam sib tso thaum ntawd yim huab nyuab rau yus tus kheej. Zoo lawm uas nws los qhia yus hais tias tus tib neeg los yog cov tib neeg zoo li no nws tsis zoo, kom yus mus nrhiav tau tus zoo tiag tiag raws li yus siab xav, yus siab ntshaw. Qhov no kuj yog qhov zoo nyob rau ntawm txoj kev mob siab, kom yus txhob mus ntsib txhob mus raug cov tib neeg zoo li ntawd ntxiv lawm. Tab sis kuj haj tseem muaj ib co tib neeg teb hais tias hais yeej yooj yim, yog koj tsis raug ces koj yeej tsis paub, mob siab npaum no yeej zam txim tsis tau. Qhov no kuv nkag siab kawg nkaus thiab kuv yeej to taub hais tias leej twg tsis raug yeej tsis paub, kev zam txim nws tsis yooj yim. Tab sis yam kuv paub tseeb thiab kuv xav teb rau sawv daws hais tias yog koj hlub koj tus kheej, kav tsij zam txim. Yog koj tsis kam zam txim, koj tuav rawv txoj kev mob siab ntawd, koj yuav nyob nrog lub neej tsaus ntuj nti mus tag ib sim neej. Qhov no nws yim huab tsis ncaj ncees rau koj tus kheej lawm. Kuv thov txhawb siab rau txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Chij xeem Vaj, qhev lub zeem muag.